GOL DELL'AVELLINO CON DANGELO DANGELO, SANTO DANGELO LAVELLINO C'è il gol dell'Avellino SANTO DANGELO FELLA, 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 FELLA FELLA, FELLA FELLA, FELLA, FELLA Il cross nel mezzo Verso Santaniello Che ci arrivavamo col sinistro Con l'Avellino Con Santo D'Angelo La fischia dell'arbitro Santaniello Parte la rincorsa di Santaniello Adesso a RETE Andiamo Santaniello Avellino A METERCIO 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 Sono costretti, quindi ad uscire Infatti ancora Damo Sulla corsia La pommessa Vai, Damo Tira Sto sperando E poi E poi E poi E poi La parabola Arriva del Francesco Anche C'è E poi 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 A METERCIO Seguiamo l'azione dell'Avellino Tito Palla sul mancino Tito Va con la destra Devia Andiamo Grande Tito Se ne può andare Su due Come un bulldozer E un suo Se ne può andare Santaniello Attenzione A mettere al centro Ottimamente Su Orbi Su Noo Allora Inferno Salvatore A noi Maniero Si libera Questa volta Al limite dell'area Solissima Maniero Maniero Francesco La mette nel mezzo Verso Maniero Che la tocca Riccardo Maniero Battito Dalla bandierina Sulla Seconda Palla Verso Silvestri Che sta Si distende Ravellino La palla E' ottima Per Pella Che aggancia Pella Pella Tutto solo Pella Pella La tocca Per Santaniello Che si vola Verso la porta Santaniello Salta il portiere Santaniello Porta conto Santaniello Di Santaniello 22 del Bicese Chiama Ravellino Col Ciancio Per Rizzo Che è in aria La mette nel mezzo Rizzo Palla per Pella Perde Il secondo d'altro Ancora Pella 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 Ciancio Che sono il cross di Ciancio E' buono Verso a noi E' l'ultimo E' l'ultimo E' l'ultimo E' l'ultimo Il Bicese Magari C'è Bernardotto Per la Surtro Per la Surtro Per la Surtro Per la Regolare Il Ciancio Ciancio Nel mezzo Deviazione C'è Bernardotto Ali Gol Dell'Avellino L'Avellino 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 Attenzione Bernardotto Gonto E' proprio lui Il titolo Rete Pareggio di Solidangelo L'Avellino Posizione Il cross di Tito Bernardotto Non ci arriva Adanno Andiamo Solissimo Adanno Andiamo Seguiamo L'attenzione Silvestre Andiamo 1-0 Per L'Avellino Regale Partemaniero C'è il gol Il gol L'Avellino Ma l'aveva presa Eccolo qua Tito Ottimo L'avanti Non lo fa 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 Libero Che può andare Verso la porta Eccolo qua Bellissimo Solissimo Eccolo qua Bellissimo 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 Solissimo Barai Eccolo C'era Solissimo Bellissimo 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 Salta Lienello Allarga Per Carriero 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 La sterzata Ancora Carriero La Veronica Buona Carriero Allarga Per Adamo Attenzione Per la Vina Damo La Mettere Pio Andiamo Andiamo Attenzione De Francesco Sant'O Ottimo Lungo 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 Attenzione Mamma mia Attenzione Goal Goal Mamma mia Verso il centro La spezzola di testa E' gold E' gold E' gold E' gold E' gold Carriero Che si prova Prova Goliere Attenzione Goal Goliere Goliere Attito col sinistro Direttamente Goal Che sta Goliere Palla Palla Attenzione Palla È centro Porta Goal Dito Direttamente Sul secondo Palla Vediamo qui C'è Silvestri Che stacca la palla In mezzo Goal Goal Bellissimo Di Tito Sul secondo Pallo C'è il carriero Avevo Parato E' gold E' gold E' gold E' gold E' gold Gabriele D'Angelo In aria Attenzione Lavellino Col bandone Regolamento Nessuno E' gold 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 Fuori per il massimo decimo Valori E' gold E' gold E' gold Balla Il bandolero La vediamo Cossarino E' bandaggia E' attenzione Bernardo E' barcone con i pugni Tito E' gold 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 Parte d'Angelo Il bandolero Rete Ma non c'è Il bandolero Parte sonni D'Angelo Rete Il bandolero Rete Riaperto Riaperto Rete Rosso Dossena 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 Eccolo qua Conto l'avellino Conto Sena C'era dato Misciccoso Attenzione A gold Goal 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 Altro lancio Sul secondo paro Dove c'è Rizzo Spizzata di Rizzo Poi la rovesciata Goal Conti Carriero Di rovesciata Con Carriero Che gol Ottima la giocata In questa volta Se deve andare fra due Caravà E' gold Maniero Vente c'è Goal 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 Santaniello Di prima verso D'Angelo Corrierece Nel trenare La palla arriva La palla Il palo Il palo Il palo Il palo Il palo Il palo Rossi Nel mezzo Goal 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 Santaniello Santaniello Maniero Dischetto Focco Parata Fale Goal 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 Goal